Ra Muhammad Bulu Geddhing, entar ka kamar ghulâ. Pas ngoca' sènèngnga, "Dâmma Musleh, bâdâ è kamar, Ra." "Arapa, Can?" "Ghering." Maso'. Huh, bânnè ghering laparè. Bânnè ghering Musleh jârèya lapar jârèya, Bu. Èjâgâi ghulâ. "Musleh, Mus, Mus, Mus. Majunan." "Èngghi, torè noro' ghulâ, kamar aku, ngakan." Boros, Pak. Boros, Pak. Ojo. Kan kejâ' jilbab kabbhi, masyaallah. Tao lagghuna. Anu, Pak, sepeda motor, èbukka' jilbab apa konèng apa? Aduh, ya Allah, bahasa lebar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh pondok pesantren, segenap pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para muallim Al-Qur'an, sadhâjâ tokoh agama, tokoh masyarakat, sè molja jhughân para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Muspika atau Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormatin Bapak Kepala Dhisa, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka menyambut peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè molja jhughân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Tiada kata yang paling pantas untuk mengawali ceramah sè bhâdhân kaulâ kodhu padâpa' angèng talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Mènangka tandhâ abâ' asokkor dâ' ka Allah, asabâb apa yang kita lakukan semata-mata karena izin dari Allah. Kita punya kehendak, manusia punya kehendak, tapi ternyata Allah yang akan melaksanakan kehendaknya. Kaulâ bân ajunan samangkèn terro ngajhiyâ, tapè mènabi Allah ta' ngèdinè, ta' kèra dâpa' ka tempat ka'dinto. "Wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin." Kalian tidak punya kehendak, tapi Allah yang punya kehendak. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto gerakan kita, kegiatan kita semua atas izin Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah mengizinkan kita berbuat baik pada pagi ini. Setengah siang mangkèn panèka. Malar moghâ è siang mangkèn panèka kaulâ bân panjhennengngan sè alako bhâghus terrosa lebur alako bhâghus. Amin. Ya Rabbal Alamin. Salatullah wa salamuhu, tambahan rahmat dan keselamatan dari Allah, semoga senantiasa tercurah limpahkan pada junjungan Nabi Agung kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menyelamatkan kita dari hal-hal sè ta' saè mongghu syariat, dari kapettengan-kapettengan kekufuran, kaulâ bân ajunan èparèngè hidayah, sampè' kaulâ bân ajunan bisa membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Para rabu, samangkèn ka'dinto acarana adalah menyambut Isra Mi'raj. Kaulâ tidak akan bercerita tentang Isra Mi'raj dari awal sampai akhir, tapè kaulâ matora beberapa hikmah yang terkandung dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Peristiwa Isra Mi'raj itu ada ceritanya, termaktub dalam sejarah, tapi untuk konkretnya, ka'dinto masih kaulâ bân panjhennengngan masih untuk detailnya, ka'dinto tidak tahu banyak. Karena sè onèng namong Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè mènabi secara global, bahwa beliau ka'dinto mèyos dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik ke langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sampai ke Sidratal Muntaha, ada. Tapi untuk detailnya, rincinya, hanya Nabi Muhammad yang tahu. Lagi, kenapa kok kita ka sadhâjâ ka'dinto kok tidak diberitahu serinci-rincinya? Mohon maaf, Bapak Ibu. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto punya aturan-aturan. Tidak semua yang kita tahu, kita beritahu. Paham? Jadi ini tata krama. Tidak semua apa yang kita tahu harus diberitahu kepada orang lain. Mengapa? Satu, takut timbul fitnah. Nabi Muhammad saja menyatakan, "Saya pada malam itu dan tidak sampai satu malam, saya naik ke langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7." Nèka pon orèng bânnya' ta' parcajâ. Ma' ngoca' bânnya' ta' parcajâ, kan bânnya'an sè ta' Islam bân sè Islam di dunia. Betul? Mon sè bânnya'an Islam nèka Indonesia. Nèng Arab Saudi Islam kabbhi ompamana. Èngghi kan? Tapè mon nèng è dunia ka'dinto para rabu, ghi bânnya'an sè ta' Islam tèmbhâng sè Islam. Islam ka'dinto adalah menjadi agama nomor dua di dunia terbanyak. Nomor dua, berarti kan ghi bânnya'an sè luar Islam. Ghuru ta' parcajâ to. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng para rabu padâ Islam aghi' terjadi perdebatan. Contoh, Nabi Muhammad bertemu langsung dengan Allah. Nèka ghi' diperdebatkan. Ghânèka bhâi diperdebatkan. Artinya begini, tidak semua apa yang kita tahu, kita punya kewajiban untuk memberitahu. Kalau kiranya timbul fitnah, jangan sama sekali, jangan diberitahu. Neng-neng. Padi-budina mon maè beritahu, torè ghulâ tanya ka, ghulâ carèta ka empèyan. Empèyan nèka malemma mengalami satu kejadian yang luar biasa. Empèyan amèmpè, dhâddhi ka'dinto lompatan spiritual yang tinggi. Empèyan nèka amèmpè malemma pas ngabbher. Amèmpè rè, kè? Arè bânnè ngabbher ongghu rèya. Empèyan nèka amèmpè ngabbher. Ghân acarèta empèyan amèmpè ngabbher, pas ngoca', "Bisa toron, yâ?" Èkobi orèng. Nèka ghun mèmpè, lho. Apalagi Nabi menyatakan, "Engko' rè ongghuwân." Sanèka, lho. Mangkana kalimat ngangghuy bi abdihi, berarti kalau bi abdihi itu bukan hanya ruh, tapi juga jasad. Subhanalladzi asra bi abdihi. Jadi karena bi abdihi, berarti bânnè ghun roh bân, bânnè ghun roh tok, berarti bân bhâdhân noro'. Jhâ' empèyan amèmpè bâlâ bânnya' rèng ta' parcajâ. Ko' malemma mèmpè, ko' ngabbher. Wah, katemmo bân bulân ko' èko. Rowa na'-kana' bâk-bâk rèya, wah, ngoca', "Padâ bân lèpè'an." Apa polè, Pak, sampèyan, wah, ngoca', mèmpè nèng. Wah, dâpa' ka bulân ko' wah tatemmo bân malaèkat pa'-empa'. Wah, ngoca' rèng kanto nèng. Malaèkat maot kè èko. Pola kèng matè, bân, yâ. Arè, mèmpè terjadi fitnah. Apalagi hal-hal yang di luar nalar, suprarasional, supranatural. Jadi, Nabi itu tidak menceritakan secara detail. Siapa yang tahu? Hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang penting apa? Kaulâ bân ajunan pondhut hikmana bhâi, ta' osa nyarè detail la. Tatemmo bân nèka, tatemmo nèka, masa iyâ, masa iyâ, tèmbhâng masa iyâ, masa iyâ kala' hikmana bhâi. Torè. Kaulâ mangkèn matora masalah hikmahnya. Satu, ternyata, mon la bâdâ ternyata, arè para' serius, rè. Ternyata Nabi ka'dinto manusia yang luar biasa, yang hebat luar biasa. Ada orèng sè lebbi semma' ka Allah dibandingkan Nabi Muhammad, betul? Maksud nèka, ghi, Malaikat Jibril, ghi. Ta' ngèdhing kabhâr, mèyan. A'la sama'i sama Muhammad. Jibrilu qala lahu taqaddam. A'la sama'i, ke langit yang paling tinggi. Sama Muhammad, naik Nabi Muhammad. Dhâddhi ka langit sè palèng tèngghi, Nabi Muhammad dâpa'. Jibrilu qala lahu taqaddam. Malaikat Jibril menyatakan pada Nabi Muhammad, "Monggo sampèyan maju, saya ndak mampu. Monggo sampèyan maju, saya ndak mampu." Nabi Muhammad pas adhâbu, "Wa hal yatrukul khalilu khalilahu?" Masa tega seorang teman akan meninggalkan temannya? Malaikat Jibril pas adhâbu, "Ini bukan urusan tega tadi dan tidak tega, tapi ini urusan mampu dan tidak mampu. Saya tidak mampu, jenengan yang mampu langsung kepada Allah." Nah, berarti yang paling dekat adalah Nabi Muhammad. Sampai ulama menyatakan, ketika Nabi Muhammad menghadap kepada Allah bersama sandalnya, berarti pada waktu itu sandal Nabi Muhammad lebih mulia daripada malaikat Jibril. Yâ, dinah sampèyan jhâ' ghighir ka ghulâ. Jhâ' rèng ulama sè adhâbu. Anapa? Lha, ghânèka teppa' ka sandal sè pènter nyarè kanca. Arèya mangkè tang sandal ongghâ kèya. Akanca Musleh ongghâ kèya. Akanca, alhamdulillah, enjâ' mon sandal. Padâ terbang, ro. Sala nyarè kanca, ro. Wah, kanca rowa. Aduh, edor-jendor. Aduh, kolèn, ro. Sala nyarè kanca, ro. Molaè ghellâ' èlèng tampèlèng bi' na'-kana'. Aro kan kolèn, kolèn anu kan? Kolèn apa, ro, kadhâng? Kolèn sapè, kolèn apa? Sala nyarè kanca, pa kanca bân terbang, èlèng tampèlèng bân na'-kana'. Hadrah èkowa. Manyaman bâ sè nampèlèng, sè tampèlèng der-jendheran rè. Sala nyarè kanca, ro. Hati-hati cari teman. Memperseko. As-sahibu sahib. As-sahibu sahib. Apa katanya? Teman itu pasti najâk, narèk, menarik. Dhâddhi, sampèyan pabhâghusè, mon akanca'an mon sè jhubâ'-jhubâ', noro' jhubâ' kiri. Kèng mon Nabi laèn, enga' lambâ', enga' Nabi Yusuf, akanca bân sè jhubâ'-jhubâ', bro. Sè jhubâ' jhân noro' ghântheng, èko. Anu, katolaran ka Nabi Yusuf, ro. Mon engko' acampo ka sè jhubâ', abâ' jhâ' la jhubâ', iyâ jhân jhubâ'. Enga' nèka mangkèn nèka, masyaallah. Ya, dhisa ponapa kan? Dhisa Taman Sari nèka. Alhamdulillah. Orèng Taman Sari panèka. Bâ kompol nèng pangajiân. Ya Allah, bâ songko'an kabbhi, abâb jilbab kabbhi, ghâjâ' soleh-soleha kabbhi, kèna. Taosan mo. Ghâjâ' soleh-soleha kabbhi. Taosan la molè. Wuh. Aduh. Ta' ngalto' bân bi' kalambhina lonto. Sih, binè'an ngoca' nyinggung iku. Apidato rè jhât soro nyinggung. Mon sè ta' dinna' ro soro singgung. Ini ya, kajâ' soleh-soleha kabbhi, ya Allah. Sè lakè' theng-ghântheng, nèng. Dhâbuna Kè Sattar, akalambhiyân taqwa. Binè'an kajâ' jilbab kabbhi, masyaallah. Tao lagghuna. Numpak sepeda motor, èbukka' jilbab apa konèng apa? Aduh, ya Allah, bahasa lebar. Wah, toju' nattang, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tè' sambi kalèng bus-bus la ontong. Bâdâ tadâ'? Sakalangkong. Nah, lakè'an rèpot, yâ. Ta' èabâs èman. Èabâs haram. Yâ, mala meddem jârèya. Wes, lanjut, ghi. Nèka apa? As-sahibus sahib. Pon, Nabi Muhammad ka'dinto adalah manusia yang paling dekat pada Allah, manusia yang paling dimuliakan oleh Allah. Tidak ada yang lebih mulia makhluk Allah kecuali Nabi Muhammad. Oleh karena itu, Nabi Muhammad disebut Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, pimpinan para nabi, pimpinan para utusan. Sayyidul Bashar, Nabi Muhammad itu adalah pimpinan manusia, beliau itu adalah pimpinan makhluk, Sayyidul Khalaik, pimpinan para makhluk. Maka ka'dinto kaulâ bân sampèyan pajhât bhungana. Kenapa? Karena kita tanpa mengajukan proposal langsung resmi menjadi umat Nabi Muhammad, di mana umat Nabi Muhammad ka'dinto jhughân noro' molja asabâb nabina molja. Katolaran rèya. Oh, masa' ghi? Oh, mon masa'. Ta' kèra mettajâ. Ongghuwân rèya. Kalau Nabi itu, Nabi Muhammad itu adalah menjadi saksi. Tapi kaulâ bân ajunan sebagai umat Nabi Muhammad juga menjadi saksi. Oke. Kaulâ acarèta. Ghu'-lagghu' nèka jân orèng Taman Sari nèka. Orèng Taman Sari nèka. Ghu'-lagghu' nèka bhâkal dhâddhi saksè, jân. Èdhikanè orèng Taman Sari. "He, rèng Taman Sari." Kèng mon polana ta' kèra dâ' iyâ, jâ. "Ya Abdullah, ta'al. Wahai Abdullah, ke sini. Apakah kamu bersaksi bahwa Nuh ini dulu bisa menjalankan syariat, bisa menjalankan, melaksanakan, menyampaikan risalahnya?" Pas orèng Taman Sari pas ngoca', "Iya, benar. Faqad adda ar-risalah. Sungguh beliau itu sudah melaksanakan risalah yang dibebankan, yang diberikan kepada beliau." Dhâddhi saksèna Nabi Nuh. Kan ghu'-lagghu' ommaddhâ Nabi Nuh pas ngoca', "Ta' langkong ghulâ lambâ' ta' èjâwâbbhi bân Nabi Nuh, ghulâ lambâ' tidak dibimbing oleh Nabi Nuh." Lah nèka jâ pon ommaddhâ Nabi Muhammad èpanggil. Ya, ya, dâna. Bâ' bhendherrâ Nuh rèya ta' èjâwâb. Bhunten, Nabi Nuh itu dalam sejarah, dalam Quran yang kami baca, telah melaksanakan risalahnya. Tapi banyak umat yang tidak mengikutinya. Sampai dilanda banjir. Mara, ya, rè, ommaddhâ Muhammad, rè, sanèka. Tapè ta' langkong nyo'on sapora, sampèyan jhâ' ghun dhâddhi saksè malolo, sènga' bânnya' è pengadilan orèng dhâddhi saksè ternyata dhâddhi terdakwa. Awalnya menjadi saksi, ternyata menjadi terdakwa dari tersangka. Betul? Empèyan dhâddhi saksè malolo, bhunten Nabi Nuh nè bhendher, mat ommat kèng sè bhendher. Pas saksèna pas ngoca', "Bâ'en." Padâ bhendher kèya, ko, Pak. Mangkana ghulâ bân sampèyan para rabu, mangkèn ka'dinto ghulâ matora. Tèngghâl ghulâ akan saya lompati dulu, sebentar dulu. Nah, nabi yang dekat kepada Allah, nabi manusia yang paling hebat, ternyata ketika hampir terjadi Isra Mi'raj, Nabi beruntun mengalami musibah-musibah. Dhâddhi, mon orèng Jember nèka ècapo' musibah, biyasa. Mon rèng Jember nèka ècapo' masalah, biyasa. Anapa? Nabi ècapo' masalah malolo. Masa' ghulâ bân sampèyan pa' ta' endâ' ka masalah? Kita itu punya masalah, ndak masalah. Kita itu sekarang ditimpa musibah, tidak ada masalah. Yang penting kita bukan menjadi sumber masalah. Betul? Yang paling tidak bagus itu kalau kita yang menjadi sumber masalah. Yang menjadi awal jadi masalah itu dari kita. Mon abâ'na ta' toman nget-nengngetan orèng, abâ'na ta' toman pegghellân ka orèng, abâ' ta' toman dhalim ka orèng, bahkan abâ' lebur aberri' ka orèng, memberikan kebaikan pada orang, tapi ternyata èsakè' bân orèng, ndak ada masalah. Berarti kèng èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ. Kèng mon abâ' lebur nget-nengnget ka orèng, lebur nyakè'è ka orèng, pas abâ' èkabâji' bân orèng, wajar. Anapa? Karena dia yang menjadi sumber masalah. Betul? Ya, mon jhât bâ'-abâ'ân manè, bâ'-abâ'ân jhât pagghun jhât lebur nyakè'è orèng, mon kor la bâdâ orèng tènggiyân bân abâ' pas pegghel. Bâdâ orèng punya kelebihan bân abâ' nèka pas pegghel. Abâ' nèka pas nyakè'è orèng malolo, terus kemudian orèng pas bâji' ka kita. Terus kita bilang, "Apa salah saya?" Dhu ma' ghi' ètanya'aghi jhâ' kalakowanna ta' ghenna. Jadi musibah itu belum tentu dijadikan bahwa musibah ini ujian, bukan. Kadang memang dari perilaku kita. Tes. Ini membahas masalah langsung jadi masalah. Tes, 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 tes. Ayo, arèt, arèt, bâdâ sè ta' monyè, bâkkun, ma' ta' ngaghellâ' arè kana. Ya, tes, tes. Tes, tes. Bismillah. Tenang, tenang. Ondem. Èolangana polè, kalau kita ada masalah, itu sudah biasa. Manusia itu pasti akan ditimpa berbagai macam masalah. Ndak ada masalah. Yang masalah itu ketika punya masalah, kita yang menjadi sumber masalah. Oh, sip. Makrofon nyaman, pon. Lah, wah, amonyè kabbhi budi la. Mon ghi' bhuru dâ' sè amonyè ngarana è dimma ta' ngèdhing ngarana ghi' bhuru. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Contoh, Nabi kita itu mendapat masalah, diterpa banyak macam masalah. Itu semata-mata Nabi kita itu akan diangkat derajatnya setinggi mungkin. Loh, mengapa? Karena Nabi tidak pernah menjadi sumber masalah. Memang ditimpa masalah. Jhâ' Nabi nèka la ngala' malolo, orèngnga Nabi nèka la ngalaèn malolo. Mon bâ'-abâ'ân nganyol-manganyol malolo. La ngalaèn nèka ta' arebbhu' adâ', mon mangkèn pagghun rebbhu'ân nèng è adâ'. Nabi Muhammad nèka arebbhu'ân nèng è budi malolo. Kecuali urusan hak. Kalau urusan hak, ini harus ada, saya harus maju ke depan. Monggo, ya, torè. Tapè empèyan makè maju sambi pèkkèr, mampu napa bhunten? Mon ta' mampu, wah, Allah. Hah? Thank you, Ki. Dâgghi' pas ta' toman mimpinan tahlil, pas ngoca', "La, la, engko', engko', engko'." Dâgghi' pas langsung ngoca', ngèrèng tahlil molaè kalabân pamaosan Suratul Fatihah. Fatihah pertama atorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah lè Fatihana. Dhâddhi can orèng, "Maaf, Pak, maaf, Pak. Ngapunten, Pak, apa iku, Pak?" Ma' pas Allah sè Fatihain. Biasanya orang Fatihah itu yang paling tinggi itu Nabi Muhammad difatihain. Wah, adhâbu. Sapa sè adhâbu Fatihah? "Ya Allah, bâgi ka sè andi' ghâllu, pas du'um ka sè laèn." Betul. Pon. Nèka ghulâ sè mator para rabu. Nabi Muhammad tuh begitu. La ngalaèn malolo abâ' lapar, tapi Nabi Muhammad memberikan makan pada orang lain. Ini ghulâ kadhâng sampè' ghulâ napa ghi, cap-nyapcap aèng mata. Nabi Muhammad nèka, maaf, maaf, odi'na nèka serba kekurangan. Tapi Nabi Muhammad memberi makan orang lain. Oh. Serba kekurangan, tapi memberi makan orang lain. Kalau kita bukan hanya berkecukupan, lebih, tapi tidak pernah memberikan makan pada orang lain. Dâremma rè. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Masa' ghi, ghulâ bân sampèyan mangoca' lebbi. Arowa, rowa. Dhâ'ârân sè bâdâ è dâpor sampè' ta' èdhâ'âr, rowa. Jhuko'en bânnya' karèna. Sampè' dhâng-kadhâng, kowa rowa sampè' dâlâ mèlkat, rowa. Dâlâ sampè' kecceng, jhâ' ta' èkakan. Arowa bi' ta' lebbi. Anapa kalau kita berbagi kepada orang lain? Abâ mayu molè mon pas èsep dâ' iyâ kan. Pengumuman, apa yang menurut kita itu tidak berharga, apa yang menurut kita itu sederhana, kadang bagi orang lain sangat berharga. Uang mungkin bagi kita 1.000 rupiah, 2.000 rupiah itu kurang berharga, tapi ketika diberikan kepada orang, kadang-kadang sangat berharga. Pabeca'an pas ta' nemmo sakalè. Dâ' emma rè kan. Dâlâ tèdung nèng ghânèka ngèdhâ polè, jâgâ polè. Adâ' orèng nyapa sakalè. Pas bâdâ orèng kadhâng. "Lè', adâ' sè nompa' sakalè, Lè'?" "Adâ', Cong." "Molè ghellâ'?" "Adâ'." "Molè ghellâ' kol bârâmpa bâdâna?" "Kol 6, Cong." Sampè' kol 1 nèka tadâ' sè nompa' sakalèyan. "Aroko' bhâi, Lè', mayu, Lè'." Loh, ko' nyarè rèya molè ghellâ'. Coba, roko' salencer rèya, Lè'. Tan ghulâ bân sampèyan cora'an, Lè', sederhana, murah itu. Kalè ghânèka sè tokang beca'. Huh, binar mata cong èko. Bhender, bhender. Pangoca', "Neng, neng, na' lu, Lè', neng, neng, na', neng, neng, na' lu." Arapa bânnya'? "Neng, neng, neng." Mellè pentol, Pak. Èbentuk di plastik, ro. Ènga' na'-kana' SD, ro. "Ya, Lè', marè kakan, Lè'." Duh, ko' jhât lapar, molè ghellâ', èko. Pas èdhâ'âr, èdhâ'âr, èdhâ'âr. Itu menurut kita sederhana dan murah. Tapi menurut beliau itu sangat luar biasa. Wong kadang makanan yang ada di sampah masih dicari oleh orang. Bener? Ya, pas mangkana mubazir itu, tabdzir itu, wang-muwang bhârâng ka'dinto, ka'dinto ta' ollè, bhunten, kancana sètan. "Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin." Orang-orang yang memubadzirkan sesuatu itu temannya setan. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka ta' langkong, mon jhât cè' kennyang jhâ' ngakan. Jhâ' kadhâng cè' kennyang ghi' ngakan polè, la tabi'-tabi' buwâng, bi'-tabi' buwâng. Tabdzir, ghuru, ghuru jhâ' èbâghiyâ orèng, ghuru. Sampèyan ma' cè' taona ghi' kènèng Musleh, ma' cè' taona. Ghulâ lambâ' ghi' mondhuk rang-takorang ngakan, ngètèk, billahi ngètèk. Sampè' anu nèng ojhâng-ojhâng cellep rowa. Mènta'a todus polana segghut ghâllu. Mon jhâ' la ghâghellâ' cong ko' sara. Ko' sara ko' satèya. Sara ghulâ, Ustaz. Èngghi abdhina sara, Ustaz. Mondhuk lambâ' nèka taon 80-an. Ya Allah, nèng. Sampè' bâdâ Ra Usman nèka, Ra Muhammad nèka ghulâ ghi' cè' onènga. Bulu Ghâddhing. Ra Muhammad Bulu Ghâddhing. Entar ka kamar ghulâ. Pas ngoca' sènènga. Dâmma Musleh. Bâdâ è kamar, Ra. Arapa, can? Ghering. Maso'. Huh, bânnè ghering lapar, rè. Bânnè ghering Musleh jârèya lapar jârèya, ko. Pèjâ ghâi ghulâ. Musleh, Mus, Mus, Mus. Majunan, Mus. Èngghi, torè noro' ghulâ. Kamar, ngakan, boros, Pak. Boros, Pak. Ojo. Adâ' to sabut drek, jâ. Wuh, seger, nè. Mungkin jhâ' pon Ra Muhammad, mungkin ta' langkong. Mungkin jhâ' pon Ra Muhammad kènto. Sapèrèng kènto modâ. Kèng can Musleh. Istimewa. Adâ', nè. Kobâsa ghulâ, Pak. Ajârèya sè ngakan polè kalagghuwânna. Ghi' nyarè, iyâ. Bânnè wa langsung bisa atana. Mon satèya nèng jhâ' kabbhi sabbhârâna ngakan. Apidato èpakalowaren, pidato èpakalowaren. Ghu jhâ' coko' rang sabârâng. San ghulâ mèkkèr. Arè mon pas lambâ' enga' rè can. Cora' èkangakan bân rèng-pèrèng, rè. Makanya sampai sekarang itu menu saya itu sangat sederhana. Karena saya orang yang serba kekurangan, dhimèn. Kaulâ nèka ngakan sè satè napa, Guru? Ta' patè cè' anu nongko. Sè cè' kobâsana ro, tempe. Tahu deh. Pas bâdâ sambel, ajurukong, Pak. Oh, pas enga' bego deh, ya, ro. Oh, pas ghi' bâdâ kendu, ya. Arè, jhâ' jahil ngalto ako. Arè kita èberri', rè. Bunda Por repot. Bunda Por repot. Aduh, dan Bunda Por, dimma sè nyarè kendu rè kana' ibu. Ampon, ta' osa obâ, Bu. Kaulâ la kennyang. Mon samangkèn, ya Allah, ca'na kaulâ. Dhâddhi kaulâ nèka mangkèn, mon ghi' aromasa korang, kaulâ nèka kufur nikmat. Kufur nikmat. Ma' ta' enga' lambâ', ro. Jhâ' molèya kaulâ ka Jatisari ta' andi' ongkos. Ambu ghâllu è Banasari Bondowoso. Ambu ghâllu è Wonosari Bondowoso, èberri' ongkos kaulâ bân Pak Abdus Samad nyamana. Alhamdulillah, Nèng, èpatoron dimma bân anu, bân Nèng è Mangli kassa', nompa' anu kaulâ lambâ', nompa' napa? Nompa' ghellâ' taksi. Nèka la pokol 11 malem kassa'. Jhâ' rèng laonan. Ma'ana apa ma' laonan? Ghi' nyarè ongkos ghi nèka. Nyarè ongkos, nyarè ongkos, nyarè ongkos. Pas nemmo kol. Nèng è Mangli kaulâ ghi' enga' bhâi. Èpatoronè ka Lompangan. È dimma jhâ' jhâuna. Kaulâ Jatisari, èpatoron ka Lompangan. Omor bârâmpa can sampèyan? SMP kelas 1. Pokol 12 malem kaulâ lambâ' bâdâ orèng nèngghu ghânèka, nèngghu TV, Dunia Dalam Berita, ro. Ghi' enga' bhâi berita terakhir. Oh, berita terakhir berarti la notop. Pas orèng pas ngoca', "Dâmma'a bâ'na, Cong?" Èkowa, ka kaulâ. "Molèya, rèng dimma bâ'na?" "Rèng Jatisari." "Ma' adârâ' sè ngayam bâ' rampok." Can kaulâ, "Apana sè rampok?" Jhâ' rèng ko' ongkos ebbis kan ta' andi' can kaulâ. Mon ta' kèng èlong rè, pambâgiyâ bân tak-cèthak rè can kaulâ. Dhâddhi kaulâ, "Èngghi, anapa bâ'na, Cong?" "Ta' andi' ongkos, kopi kaulâ." Lah nèka pas orèng, pas bâdâ rèng ajâgâ'ân orèng, èjâgâin. Ya' bâdâ orèng, ya' mondhuk è Tanjung ta' andi' ongkos. Pas kaulâ èberri' pèssè 500, kè cè' ènga'an bâ-lambâ' nè. 500 jârèya dâpa' ka Moning kaulâ. Ya pas tèdung polè ka Moning, mon temmo lagghuna. Ya Allah, ma' mellas sanèka. Jadi orèng nèka pajhât kodhu mellas. Anapa? Mon orèng nèka ta' mellas langsung ngabâs ghâbâk, arèya manja. Ta' neng-neng. Orang itu kalau mau mencapai satu puncak, naik dan berada di satu puncak, itu harus ada tangganya. Arowa. Sala tanggana ta' patè malarpar dâi, bâk nojjhuk dâi, ro. Wah, repot. Mon bâ labu, lebur bâdâ penceramah labu. Èsoting, èsoting bân rèya, bân YouTuber-YouTuber nèka. Pas èberri' judul, "Ki Musleh mengeluarkan kesaktiannya," itu. Orèng la tebbhughân, wah. Jadi Nabi Muhammad banyak musibah itu karena memang orèng malè nèro, karena Nabi Muhammad itu adalah uswah hasanah, contoh yang baik. Dhâddhi mon bâdâ orèng Taman Sari capo' musibah, pangoca', "Apa ma' pas wat-towatna jhâ' rèng Nabi Muhammad capo' musibah?" La neng-enneng ra. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng pas ngoca', ghulâ bân sampèyan sampè' nalongso atè gara-gara menganggap bahwa musibah kita itu paling besar. Yè, musibah besar apa? Bânnya' sè sara'an polè, bhender? Ghulâ carèta. Ghulâ dhimèn, binè ghulâ sakè' sara'. Dinah ta' apa-apa, engko' panas, yo. Jhâ' engko' sè ècabisi binè bâ'na. Ya biyasa pengorbanan, Ka'. Pas ta' korbana sakalè, lho. Iyâ. La, dinah. Allah, apa jhân pemain, ya? Ustaz kena mawar mudi adem. Telah nyap-cap mangkè ojhâng, ya, Tan. Ollè bârâmpa mennit la, Tan? 35. Ghi' peddhâng, Ustaz, kan. Sèngghulâ ta' peddhâng kangkam engko'. Arè YouTuber palèng towa rè, Ka'. Kèng palèng barokah, insyaallah. Ustad nèka, wah la, bâdâ hebat rèng dinna' rè. YouTuber bâdâ sè kiyaè, bâdâ sè mantan, bâdâ sè mantan sapsup. Ngabi' bârâmpa mik ko' la kana'. Madâ' karèna mik ko'. Berarti engko' rè anu. Mon dâ' ollèna jhâ' la sep-sap bhâi, Cong. Apana jârèya, Cong? Baterai. Alhamdulillah. Ghântheng bângèt. Bâdâ nis-manis dâ' remma dâ'. Iyâ. Aro, jhân ta' teppa' masangnya. Aduh. Alhamdulillah. Lanjut. Si, ma' jhân ranyèng, lo. Berarti ro padâ èghântè'è baterai kè budi, lo. Dhâddhi nèka untuk ongghâ ka attas nèka, nèka kodhu bâdâ. Akhirnya dari beberapa musibah yang terjadi kepada Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammad dipanggil oleh Allah, naik ke langit, terus kemudian pas tapangghi menerima perintah sholat. Katanya, ya ghun katanya padâ ta' tao. Katanya dulu ini terjadi dialog antara bumi dan langit. Katanya, jhâ' padâ ta' tao. Ya, ghulâ makè la tao, makè la tao nèng è kètab jhâ' bâdâ nga' ghânèka. Ghulâ ndak berani memastikan karena ghulâ sampè' mangkèn ghi' ta' tao ka bhântana bhumè rè. Jhâ' ya neng-neng molaè ghellâ' rè. Ghulâ ta' ngèdhing, langngè' ghulâ ta' ngèdhing. Ghulâ ta' tao tan ka langngè', makè nompa' pesawat paghun tatemmo bân ondhem. Paghun det, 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 sanèka. Tatemmo bân ondhem, ta' tatemmo bân langngè'. Wis, ghulâ mator katanya. Terjadi dialog. Dua makhluk nèka, bhumè bân langngè' nèka jhân pernah membangga-banggakan diri. Sè langngè' anyata'aghi malaèkat bâdâ è engko'. Kan makhluk langit ini kan malaikat. Malaèkat bâdâ è engko', mon kakè andi' apa ko'? Jhâ' kakè jârèya makè andi' makhluk è bâbâ jârèya ler-meller jârèya. Maksiat mon, bânnè ghun maksiat, buksiat. Tojjhuwân ka maksiat. Sè neng-enneng è bâ'ân jârèya tojjhuwân ka maksiat. Sala è bâ'ân jârèya bâbâ jârèya kennengnganna orèng matè bâ'ân jârèya. Wuh, mon engko' malaèkat adâ' sè matè, adâ' sè bhendhem ko'. Wuh, ghâghâ, sala bulân, mataarè. Bâ'ân jârèya mon tadâ' bulân bân mataarè ta' bisa jâ. Bâdâ è engko'. Ternyata sè bhumè nè pas ngocol, kadhung ngocol pas pelengngen langngè'. Adhâbu pas nèka. Iyâ la kabbhiyâghi ra. Bâ'na andi' mataarè, jâ? La iyâ. Bâ'na andi' bulân, jâ? Iyâ. Andi' bintang? Iyâ. Andi' malaèkat? Iyâ. Kèng engko' andi' sèttong. Sabâdâna bâ'ân jârèya ghi' kala pangkaddhâ ka tang dhi'. Sapa? Nabi Muhammad. La pas neng-enneng nè. Neng-enneng. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto ghâbây bu-ambuna makhluk. Sè èambuwâghin bân bhumè, adâ' kala. Pandi-budina ca'èpon mator ka Allah, "Ya Allah, berikan kami kemuliaan, berikan kami reward, berikan kami penghargaan. Tolong, ya Allah, panggil Nabi Muhammad walau hanya satu kali untuk datang kepada kami." Gini, Pak, Isra Mi'raj. Bâ'-abâ'ân ta' dhâddhi kabanggaan, adâ' langngè' ngambâ'. Ya, sakèng empèyan dhâddhi kabanggaan luar biasa, ta' rèng èpanggil bân langngè' jâ' anu, jâ' adâ' jâ'. Ghun sè manggil ghulâ bân empèyan, bhumè bân Allah. Meller bân, meller bân, meller bân, terros, terros. Èkaèl bân ghu'-lagghu' bân èkowa. Mon ta' èkaèl bân ola bân èkowa. Bâgiyân sè din-raddhin jârèya. Arè, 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 arè. Hei, halo. Halo? Penikmat skincare? Sè mowana din-raddhin, rè? Abhâjâng. Mon ta' abhâjâng bânnè ghu-ghângghu bân nola'. Enjâ' nola' wah ngoca', "Abuka." Cara pola aja. Arèya sè patadâ'-kadâ'. Adhu. Empèyan sè raddhin kèng polana bâdâ nyabâna. Mon tadâ' nyabâna tako' kabbhi ka empèyan. Bhender? Muslè rè sè ghâghâ, sè ghâwât rè polana ghi' bâdâ nyabâna pidato. Coba matè, pongghâ ka attas panggung. Enta' buru empèyan. Aberri' mik. Pas pamaso' ka katil Muslè. Pongghâ, wah, ka panggung. Aberri' mik, pas monyè, "Assalamualaikum." Buru empèyan. Mangkana empèyan nèka mon ghi' odi', mayu dhâddhi manossa sè odi' ongghu kalabân ibadah. Pon, singkat cerita, ka'dinto Nabi Muhammad dipertemukan. Nah, begini, Pak, Bu. Kalau kita mendapat musibah, kalau kita dapat masalah, asal bukan menjadi sumber masalah, kalau kita sabar dan bahkan mendapat dan mendapatkan pembelajaran dari musibah itu, insya Allah kita akan diangkat derajatnya oleh Allah. Kalau bisa mengambil pelajaran. Ada kiai musibah itu bisa diambil pelajaran. Iya. Kadang kita kan bisa introspeksi diri kan. Muhasabah. Engko' rè arapa ma' dâ' iyâ, yâ? Yo, berarti engko' rè kèng lambâ' kèng sombong ghâllu. Oh, engko' rè kan berarti kèng abhânta rè bân-sorombân ghâllu. Dhâddhi engko' dâ' budi harus mawas diri, awas diri, harus berhati-hati. Kan sini kan? Selalu berhati-hati, diangkat derajatnya. Mangkana ghulâ bân sampèyan, ghulâ matora. Hari ini, sore ini saya ingin matur. Ingin mendapatkan kepercayaan dari orang itu sulitnya bukan main, Pak. Tapi paling sulit itu adalah mempertahankan kepercayaan dari orang. Kadang begini, ketika kita sudah mendapatkan kepercayaan dari orang, kita lalai. Akhirnya kita melakukan sesuatu yang menyebabkan kepercayaan orang luntur. Ketika sudah luntur, untuk mengembalikan nama baik kita lagi itu sulit. Empèyan jual jasa. Contoh, jual jasa. Apalah? Tokang jhâi', bâ' napa. Nèka empèyan ajhâi', mapan. Sampè' orèng, "Mon ajhâi', jhâi' ka dissa bhâi. Mon ajhâi', jhâi' ka dissa bhâi." Mapan. Dinna' rè ta' peddhâng jhâ' jhâi'ân. È bâdâ remma, duh, enga' sè èlem, ro. È dinna' rè, mapan pokon ghenna, ro. Ta' toman rajâ ghâllu, ta' toman kènè' ghâllu, enjâ' mapan, mapan ongghu, pas bânnya', bânnya'. Adi-budina napa? Ajhânjhi mon lo ta' lemma rè. Lho, bâdâ ongghu ngara. Apa ma' ding-dudingan ka orèng apa, yu? Mbok ella, ma' dâ' iyâ rowa. Ella jhâ' ding-dudingan. Ella, ma' pas tao rèya. Di-budina orèng pangoca', "Wah, paè kowa, asal lèwon, asal lèwon." Bân mon terro tao ka tokang jhâi' sè mapan, è dissa. Kèng saporana, abit. Aobâ, wah, abit. Jhângko' ajhâi' sèttong, para' dâpa' sabulân. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Apa orèng mangoca', "Ko' dâlâ marè terro, ko'." Dâlâ sampè' sabulân. Lah, nèka nyamana ta' langkong. Jadi, ingin menarik perhatian dari orang, bisa dipercaya oleh orang itu sulit. Tapi mempertahankan kepercayaan itu lebih sulit. Betul? Enga' ghulâ nèka. Orèng nèka sè terro parcajâ ka ghulâ, sè pas ngonjhâng ghulâ nèka abit nèka. Ghulâ aton-taon sè pas dhâddhi dâ' iyâ, rè. Kèng ghulâ para rabu, untuk mempertahankan kepercayaan orang itu sulit. Mon pas ghu'-lagghu' bân èyonjhâng pas ta' entar. Èyonjhâng ta' entar, èyonjhâng ta' entar, èyonjhâng ta' entar, pas ngoca', "Ella la. Pakal tello' jârèya jhâ' onjhâng sakalè." Lah, ghuru sè mau memulihkan lagi itu sulit, loh, Pak. Lah, nèka sè berrâ'. Oleh karena itu, saya ingin menyatakan, saya ingin tegaskan, perhatikan, tolong, Sè tèdung jâgâi. Para' kiamat. Jâgâi. Ghulâ matora. Ta' langkong. Anu, serius, serius, orèng tèngghi. Padahal ghulâ tadâ' apa. Mon ta' sanèka, sampèyan kan ta' ngapa sanèka. Mangkana ghulâ matora ka panjhennengngan. Banyak orang yang sukses dan mendapatkan jalan keluar bila mana mendapatkan musibah yang tidak enak. Tapi banyak orang yang tidak sukses bila mana mendapatkan musibah yang enak. Bânnya' orèng sukses, ècapo' mellas, ternyata sukses, bisa dhâddhi orèng sukses. Bânnya' orèng ka'dinto ècapo' sakè', ternyata sukses, nemmo tamba. Kèng bânnya' orèng lalai nalèkana èberri' musibah sè nyaman, dhâddhi pajabat, dhâddhi nèka, dhâddhi nèka, dhâddhi orèng soghi. Bânnya' orèng sè ta' sukses. Gara-gara napa? Tidak memahami apa yang dia punya itu semata-mata itu adalah titipan dari Allah. Mawaso, ya. Nah, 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 lobang. Nah, nah, mawaso. Mau paèko, maso kor padâ bu èko, na. Lebur kèng dinna' kok. Ghulâ sè cè' sennengnga mangkèn nèka, ghulâ sè ta' maso' akal apa? Sèttong mangkèn nèka bânnè arè Minggu, bânnè weekend. Pas pangajiyânna yang-sèyang, ma' bânnya' orèngnga. Jhâ' pangajiyân biyasana lem-malem. Jhâ' rèng nèka yang-sèyang bânnya' orèng. Luar biasa. Tepuk tangan. Apa? Arè panitia arè usaha rajâ sokkor, usaha sujud syukur sampèyan nèka. Mattowa sampèyan. He. He, sampèyan mon tadâ' nèka sampèyan nangès sampèyan. Pola-pola sampèyan. Mon Musleh ta' entar ghi' bânnya' kèyaè laèn. Kènèng nelpon sampèyan. Ra nèka Kè Musleh ta' rabu ra, èkowa. Ka kamma, ta' onèng pola bhângka Kè Musleh ghânèka, èkowa. Mon la cermet, ro. Enjâ' entar, mon ta' entar pola bhângka Kè Musleh ghânèka, èkowa. Bisa bâdâ ghi' èghântè, bâdâ sè apidato. Kèng mon nèka sè ta' entar, sapa sè aghântè? Aro dâ' sè entar, ro. Ma' sampèyan bâ entar ka tatangghâ. Mayu ra entar Kè Musleh wa' nèng kadhibi', wa. Betul? Bân ta' bân tokang son rèya. Nyarè lako. Ah, lanja iyâ, ra. Mau nyetel, ah. Musik keduk-keduk, aduh, dâgghi'ân. Ya, wis. Kèng mon can lampuna rè ko' sial, wè. Arè pergoy rè. Majora saèngna bân brewok rè kèna. Arè jhâ' nyamaè brewok jhâ', kumis bhâi. Iyâ kan brewok ro sè terkenal. Ini kakè jadi kumis bhâi ta' kalopan. Songot bhâi. Oh, tapè mon ta' endâ', keriting. Rèng padâ buluna rè kan. Bukan iyâ, kè? Wes, lebur ko' neng dinna', senneng ko' pidato dinna'. Kèng mon abit ghâllu, lesso ghi molè. Pasèra kènto, kè, sè negghu' sarangan ma' cè' sèpan nèka. Sarangan sè mapan nga' nèka, kè. Mon bâdâ sarangan, wah, panas, dâ' ojhân, ta' lebur, jâ. Arè dheng-rendheng yang ta' ojhân, sèpa, rè? Anu, rong ara, bâjâna èbâca 1000, èbâca neng 500, kèra. Orèng arè biyasana bânnya' ngako, rè. Tegghu' nengko', rè, wa. Iyâ, polana ta' ojhân. Aduh, mon ojhân, buru mangkè tokang sarang. Lanjut. Ketika Nabi Muhammad, ma' lebur sowarana, mana? Aja mau apa, Ban, yuk? Ketika Nabi Muhammad bertemu kepada Allah, bertemu Allah. Pèrengngaghi, ketika Nabi Muhammad bertemu Allah, selesai semua masalahnya. Èlang, nè. Anapa? Dari saking indah, haru biru, bahagia, luar biasa bertemu dengan Allah. Wuh, obos. Mangkana mon embiyan ka'dinto pas khusyuk, adzikir pas embiyan nèka pas asambung, èlang masalah rowa, kè. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Perhatikan bahwa dengan berzikir kepada Allah itu akan tenang hati. Mon laènna dzikir nèka, matennang, kèng rajâ bhândhâna. Healing, rekreasi. Matennang, matennang, kèng rajâ bhândhâna, lè'-molèna jân bâlengngen, wa. La osa otang polè. Tapè mon adzikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Terros khusyuk-khusyuk sampè' tennang. Napa polè pas sampè' nyapcap aèng tèngalla. Brebes mèlè, pas nyapcap. Pas Allah, ya Allah, Allah, Allah. Can sè lakè', "Sapa matè, Lè'?" Ini jâ' jâ' ta' ghenna, ro, jâ'. Allah, Allah, Allah. Asal lakè' ngoca', "Sapa sè matè, Lè'?" Mon orèng matè. Mon orèng ngoca' Allah, apa bâdâ orèng matè, dâ' iyâ. Ajâriyâ kèng asambung bân Allah. Allah, Allah. Mangkana orèng nèka malè enga' ka Allah, kadhâng orèng nyapo' musibah. Sabâb mon orèng nyapo' musibah nèka pagghun sè èkaserro Allah. Ta' kèra manggil Pak Bupati, jâ'. Masa bâdâ orèng nyo'-nyo' dâ' iyâ, "Bupati." Dâ' iyâ, ta'? Bupati sè coblos sampèyan ghâruwa. Èngghi, iyâ ghâllu, sapa dâ' iyâ, ko' ta' tao jâ' dinna' jâ'. Iyâ la ta' tao la. Ko' bânnè rèng dinna', kèng asal dinna'. Dhâddhi ko' ta' tao jâ'. Masa apa ngoca', "Bupati," dâ' iyâ. Masa apa ngoca' dâ', "Gus Bafaid," dâ' iyâ. Sè èolok embiyan pastè mon ngoro-nyoro. Sala pas embiyan kan pangonjur dâ' iyâ, yo, yo, yo. Ayo, arè, arè gringging la, yo. Arè, arè akal penceramah, yo. Iyâ, jâ' rèng bâ'na, iyâ. Iyâ, arè, yo, pangenneng sè nèka embiyan, pangoca'. Embiyan pastè ngoca', "Allah, Allah." Kowa. Allah. Dhâddhi embiyan pangaronyo malè enga' ka Allah. Berarti mon sanèka, sè bisa menyelesaikan masalah satu-satunya hanya Allah. Ghânèka sè èolok embiyan Allah. Ta' ngolok majâdhi'na. Nom. Dimma bâ'na, Nom? Masa embiyan pangoca', "Bi', dimma bâ'na, Bi'?" Arapa, Cong? Nyo'-nyo', Bi', bâdâ remma è kaèn la dâ' iyâ. Pastè Allah. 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 Mangkana embiyan mon bâdâ rèng ghering nyebbhut Allah, ro, aro jâ' paghighiri. Jâ' la serro monolor, ah. Mon bâ orèng sè sakè' pangoca', "Mon ta' ghering dhibi'." Embiyan mon ajâ, mon noghuwi rèng ghering, ro, mon bâdâ, aduh, ya Allah, Allah. Pas embiyan pangoca', "Dimma sè sakè', Nom?" Tek ocè. Allah. Allah. Coba ngoca'na, "Ngakan apa, mon, Nom?" Èko. Ta' osa tanya'aghi ka dinna'. "È dimma, Nom, dinna'?" "È tegghu' iyâ, Nom." Aduh, aduh, la, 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 la. Allah, è bâdâ remma, iyâ la dinna', èdingngaghi bhâi. È bâdâ remma, è tegghu' ta' ollè. Èberri' obât pagghun tanya, ghi pagghun nyo'-nyo'. Iyâ dinna', èdingngaghi bhâi. Allah, akan bânnya' awirid, coba. Allah, Allah. Can malaèkat, ri'-bâri' endâ' ma bâncong. Ma' buru satèya sè ngoca' Allah bâncong. Mangkana bâdâ orèng can bâdâ santrè mondhuk ngapallaghi Qur'an ta' ghellem apal. La ta' ghellem apal. Ngono-ngono. Apalna ghuru malolo salbut rè kan. Pa' kiyaèna bâ adhâbu sanèka. Sokkorè bâncong ta' ghellem apal, dong. Oh, ma' sanèka, kok. Aro kan bâ èlang-ulang ayat terro. Ghânjhârân bân jhâ' rèng sè hurup 10. Èulang malolo. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Bâkkun, ghi. Jadi berapa huruf lah? Diulang-ulang malolo. Mangkana mon orèng-orèng mengulang-ulang huruf-huruf itu, masya Allah, Qur'an itu. Jhâ' rèng huruf-huruf Qur'an bhâi, huruf ghuru èca'-pecca sanèka rajâ manfaatta. Bismillah, ba, sin, mim, alif, lam, lam. Ha, èca'-pecca bân anu, bân kèyaè. Èkamandhi bâgi ka orèng. Dâ' iyâ, wah, duwâ' sèket. La wala, mèyan. Ghân bismillah jadi, kè. Mon pas 30 juz. Ghâghâ. Sampèyan mènè juz Qur'an sè èbâca. Juz marjan. Yang ada ta' mandhi, jâ. Embiya, ini. Orèng ghuru mon aghâbây azimat, set, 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 èbâghi ka orèng kan pamandhi ta' èghi. Tapè ya, coba embiyan maca Qur'an, bhâdhânna embiyan èdhâddhi jimat. Bhâdhânna sampèyan èdhâddhi jimat. Nèka nè. Dhâddhi jimat. Adâ' to sè neggu' jimat, jâ. Anapa? Jhâ' rèng embiyan la ca'-bâca'an Qur'an. Conto. Conto. La ilaha illallah. Pas adhâbu Allah, hisni. La ilaha illallah itu adalah tamèngku. Wa man dakhala hisni, sapa orèng sè maso' ka dâlem tang tamèng, tang tembok, tang paghâr, amina min adzabi, dia pasti aman dari azabku. Dhâddhi ta' osa ngangghuy jimat, bhâdhânna la dhâddhi jimat. Nah, cengang, cengang la, cengang la. Cengang la. Adâ' la ta' ètemmo jâ apa jâ la. Posang ta' posang? Ma', berarti ri'-bâri'na ko' sala sangka, rè. Ih, bânnè sala sangka, ghi' ta' tao. Mangkèn tao, po. Ma' pojhur entar pangajiân dânna'. Dhâddhi empèyan nèka, marèna nèka, molaè ghellâ' sè mèrengngaghi pangajiân, wiritan, shalawatan, marhabanan, banyak nama-nama orang baik dibahas, nama-nama orang baik itu disebutkan. Nèka rahmat Allah turun, berarti bhâdhân empèyan sala dhâddhi jimat. Molaè marèna akan membawa pengaruh positif nèng è romana sampèyan. Amin ya rabbal. Sallallahu ala Muhammad. Ènom kopina. Sallallahu. Allah, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ulangi lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kèn, Abu Wan. Arè bi' ghulâ marè nèbahas bi' ghulâ. Empèyan terrèng takerjhât. Empèyan enga' lambâ' bâdâ, bânnè lambâ' rè ghi' buruwân ongghu. Corona, oh, enga'? Apa sè ta' èbâca, jhâ' kabbhi bâca. Betul? Corona nèka bâdâ sè ngoca' ta'un, bâdâ sè ngoca' bânnè ta'un. Sè ngoca' ta'un nèka polana ta' ètemmo bentu'en, kèng bâdâ panyakètta. Èkoca' ta'un, tapè ma' maso' ka Madinah, jân Madinah ta' èpaso'è ta'un nèko. Nah, kan berarti repot la. Kèng nèka, nèng, bâdâ nyamana empa' orèng wali, nèka mon èsebbhut jhâ' pon manyakè' ta'on nèka ta' bângal. Torè. Bi' ghulâ bâca'a. La ilaha illallah amanun minat ta'un, Muhammadur Rasulullah ta'nun fit ta'un. Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddinil Hanafi, Sayyidi Sirajuddinil Bulqini, Sayyidi Abdul Qadiril Jailani. Nèka, empa' nèka. Nèka ca'èpon, Habib Lutfi jhughân pernah adhâbu, empèyan nèka mon lebur Al-Fatihah ka empa' nèka ca'èpon èpasalamet dâri panyakèt. Sèra? Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddinil Hanafi, Sayyidi Sirajuddinil Bulqini, sè nomer empa', Sayyidi Abdul Qadiril Jailani. Empa'. Pertanyaanna, nèka, èdingngaghi. Mon nyebbhut empa' orèng nèka ampon la èpasalamet dâri panyakèt, padahal nèka para rabu bânnè nabbhi sè empa' nèka ghun rèng wali, dâ' remma mon nyebbhut asmana Nabbhi Muhammad? Arèya kan nyamana qiyas aulawi, rè. Qiyas aulawi can nèng è kètab, ro. Dhâddhi mon sè dâri bâbâ, pas kala' sè palèng attas. Dhâddhi mon nyebbhut rèng wali bhâi la èpasalamet dâri panyakèt, padâ remma mon nyebbhut Nabbhi Muhammad, sè ratona rèng wali ghâllu, na. Rajana rèng wali, pimpinna rèng wali, karena beliau pimpinna para nabi, pimpinna para utusan. Betul? Paghi' buru ghulâ bân sampèyan maca, "Sallallahu ala Muhammad." Arè, sebbhut. Pas ta' salamet kennengngan kanto, insyaallah salamet. Insyaallah barokah. Insyaallah rajâ manfaatna. Sampèyan bhâdhânna marèn dhâddhi jimat. Akan membawa pengaruh positif nalèkana palèman marèn. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha jhâ' bhungana ngomong nga' nèka. Mangkana ghulâ para rabu èpadhâddhi nga' nèka ghulâ. Mon lessona lesso nè. Wah, paya nè. Karena bhâdhân ghulâ mangkèn nèka sudah bukan milik pribadi dan keluarga. Lebih milik orang. Bâ, ènte' ghâllu. Orèng ma' ngoca', "Anapa Kè Muslim sampèyan ma' ato pidato, ma' ta' neng-neng è roma atoghuwi santrèna?" Jhâ' ngadâ'ân pidatona bân santrèna. Lambâ' ghulâ sabellunna andi' santrè la dhâddhi tokang pidato, la rèpot sè ambu. Tong. Nomer duwâ', è dimma sè èdhâ'ârraghi ka santrè sè 2.500? Alandu'a ko'. Ta' cokop, jhâ'. Jhâ' ghulâ andi' santrè 2.500. Paghi' buru ghulâ ghi' maberangkat orèng ka Mekkah, jumlana orèng 24. Orèng 24 dâri umum, orèng 17 dâri santrè. Santrèna 17, rèng umum 24. Kalè 33 juta. Lonyo'. Masa' cokop Kè Musleh ollèna pidato? Lah nèka, ghulâ sè sampè' samangkèn bi' Allah Ta'ala ka'dinto, sampè' ghulâ sampè' mangkèn ghulâ bân Allah Ta'ala, ghulâ sè ta' èpadhughâ dân ka kasokan Allah nèka. Ma' bâ bisa cokop, bahkan lebbi, ma' bâ bisa. Ta' cokop. Ghândhâ'âr santrè mènta ta' cokop. Mon 2.500 para rabu ghân 10.000 ta' la 25 juta. Ngakan du kalè ta' la 50 juta. Mon 10.000, dhu jhâ' nyèntong dhibi'. Èngghi, ghi. Kan ajunan dâpa', èngghi. Kan dâpa' ka'dissa', ghi. Kan onèng bâdâ'âr santrèna, ghi. Dâpa' mon ta' parcajâ ka roma. Arasol, nangghâ' molotan bhender. Nangghâ' perkawinan, jhâ' rèng onjhângan 2.500. Èngghi ta' la para' padâ bân nèka. Para' padâ bân sè dâteng nèka. Mon dâpa' 2.500, dâpa'? Ta' dâpa' ghânèka 2.500. Jhâ' asalaman nyo'-nyo' kana'-kana'. Èngghi pon paè salamè kabbhi. Dhu, nèka. Nèka ghulâ ta' anu ghulâ, ta' maso' akal. Ghi' abângona pondhuk, alantaè tello'. Ghi' abângona madrasah bân laèn-laènna. Adâ' sapèser pon tidak dimintai uang. Ollè è kamma? Lah, jârèya kok sè ta' tao. Sè ta' tao. Dâri soghina Allah èpapeddhâng ka dân kaulâ. Mangkana kaulâ nèka mangkèn, masyaallah, jhâ' rajâna sokkor dâ' ka Allah Ta'ala. Mangkana sampèyan torè jhâ' tèro kobâtèr, malar moghâ sampèyan dâri palancar rejekkè. Ta' arapa jhâ' soghi, jhâ'. Dâri soghi kabbhi, rè. Malè lambâ' ro kabbhi. Trèn pesantren dinna' arè biayaè kabbhi. Pas ètanya'aghi ka kèyaèna, "Korang napa, Kè?" "Anèka, anu, keramika korang 100 meter." "Ghi, tèghâl, ghulâ kor la onèng." Iyâ, mon ta' tao, Kè, mellèyaghi, yâ, Kè. San la onèng entar ka toko. Arèn ka, iyâ, tarèma dulu. Samajâ rè palengngen. Yang mon sampèyan pas ngoca', jârèya tabur jabur. Huh, hebat, yâ, na. Ghâghâ, nèng. Dinah ta' osa dhâddhi, ta' osa adhânte' dhâddhi pejabat sampèyan sè lambâ' ka orèng. Ta' osa adhânte' dhâddhi presiden sè aberri'na makan gratis. Ta' napa ta' sampèyan parajâm, yâ tèghâl la. Jhâ' rèng ghânèka èkasangowa patè ghu-lagghu kaè. Betul? Yâ mon sè ta' andi' dâ' remma, dinah kala samampuna. Makè ghun aberri' permen ka na'-kana' nèka nè, jârèya. Jârèya mon èberri' permen, jârèya. Wo, mon ta' aca'-loca', jârèya. Ayo, la lèrèk engko' jârèya la. Acora èberri' napa ko' bân Kè Musleh rè, ghuru? Siap. Acora bâdâ sè èarep jârèya mon la dâ'. Ghânèka, berri' pentol ta' apa? Bâdâ na'-kana' èberri' pentol, tompes makè tellân anu. Nèka senneng kabbhi. Lha mangkana, para rabu, ghulâ Kè Musleh mangkèn rèng ta' andi'. Apa? Ayo nyombhâng tenaga bhâi. Enga' kanto nèka, terop nèka. Pajâgâ. Ghâghâ, yâ. Bân apa nèka la pas bersè'èn kabbhi. Nèka bersè'èn tako' mè' bâdâ olarra. Otabâ pas ngoca' sè andi' tana, "Kennengngè. Ghuru andi' sè andi' roma, ghuru." Huh. Sala soghi. Pas ghi' soro kennengngè, ghuru. Nyantè kennengngè, ghuru. Can rèng-rèng Lumajang, ghuru, jâ' ghi. Pas ghi' soro kennengngè, ghâ' nè. Arowa. Mèyan coba, nèro, nèro mawa. Paraja, wa. Mon bâdâ pangajiân, kennengngè. Sewa. Mon dâ' iyâ makè sapa tao mon sewa. Kennengngè, kennengngè, kennengngè. Kèng pas ngoca', "Dâ' remma, Kè, kabhutowanna empèyan, kabhutowanna abâ', mon pas abâ' nè bânnya' aberri' ka orèng." Empèyan makè mènta napa ka Allah, langkong sè mustajab, ongghuwân. Ongghuwân. Ghulâ aberri' ka santrè panèka, ta' maso' akal ghulâ sampè' mellèya mobil mapan, ta' maso' akal. Bâdâ rèng aberri'. Ghuru sè tompa' ghulâ, ghuru èberri' orèng, lu. Billahi èberri'. Manyarè lako ghulâ dâlâ mellèya ngakasè, ka' molè pèssè. Jhâ' rèng sè bâgi ka santrè la palengngen, èberri' ghulâ. Nyamana sè aberri' ka ghulâ Haji Edi Ro'ub. Pas adhâbu, "Ghulâ mon tekka hajhât, Kèyaè, mellè Alphard sè anyar sampèyan, Alphard ghulâ èbâgi bi' ghulâ." Ah, arèya polè can ghulâ. Ah, kèng dus matodus ghulâ noma'an ro, kèng. Bânnè, Pak. Oh, èngghi, èngghi, yâ, todus, ghi. Oh, kèng, na'. Èngghi napa can sampèyan, mon dâ' iyâ rowa. Ini lagi ghâllu. Enga', enga' parabâna pènta orèng bâk cocok, ro. Ah, dâ' iyâ rowa. Bâ'na èlamar anu, pas sè alamar bâk cocok, èngghi ta' onèng napa, yâ. Sè pangoca', èngghi, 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 kan, kan, kan. Èngghi. Paghi nèka, Pak, ternyata apa tekka hajhât mellè mobil sè anyar nè. Pak, bâgi ka ghulâ. Dhu, arè barokana santrè rè can ghulâ. Barokana santrè nèka. Ètompa' bân ghulâ ser-kalesseran. Ta' todus ghulâ, tan. Pangoca' jhâ' orèng ghulâ bânnè kèng andi' ghânèka kèng èberri'. Anapa? Jhâ' rèng ghulâ bânnè kèng ingin bermegah-megahan, kèng èberri'. Kalah jhâ' nyaman. Ollè ser-kalesseran, makè ollè èberri', makè èberri'. Lah, ètangghung bân Allah. Artinya apa? Janji Allah itu tidak pernah meleset. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah itu tidak pernah ingkar janji. Gitu loh. Kita memberikan satu akan dibalas 700 oleh orang. Ulang, bener, bener, bener. Masuk, masuk. Musleh tidak berani berbicara bila mana tidak pengalaman. Ghulâ ta' abhânta, ghulâ ta' nyoro malolo, tapè ghulâ ampon nyontoèn. Malar moghâ manfaat. Malar moghâ barokah. Sia. Mayu sè molèya. Potton la molè ghellâ' yâ, bâdâ yâ. Lewat mana? Sajjhâm lebbi la, yâ. La sajjhâm. Demi, sapa ngoca' 3 mennit? Bân bahaya, bân. Orèng, apa 3 mennit èko? Jhâ' iyâ 3 mennit è dinna' iyâ. Oke. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Malar moghâ rajâ manfaat bân rajâ barokana. Bân ajunan dhâri parèng nasèhat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din. Wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Panitia yang mau foto ke atas. Mulai bâdâ tambhâna lesso. Ah, apa nongguan soro nongguan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.